ehi dove sono tutti i vecchi anelli dammi gli anelli amico so che ne è un po' veramente belli e vecchi vedo che tieni duro eh non pensare che non li tirerò fuori da te sono io sony sì dammi quei vecchi anelli aspetta questi sono nuovi oh ehi siamo a posto vero ehi amo tra l'altro quelle scarpe andando a prendere vecchi anelli